Tata General Honorable Mkhwanazi, ndibone enye article sana baba ethi bafuna i-evidence kuwe. Wena ke once bafuna lo evidence bafuna uyifaka i-Tipex. Mina bendicela into yobana uvele nje uyilikhishe. Yithi xhaxa usifakele ku Facebook, usifakele apha ku TikTok, ufake pha ku Twitter. Ngokukhawuleza nje. Uthi ubanika, banika selingakuthi. Ngalandlela wenze ngayo vele waqonda uba yazi aba sebafuna ukungibulala and bafuna ukundikhupha, bafuna ukukhupha and siyayazi lonto leyo. Siyayazi because emva kwalento bazawukwenza ngathi iphelile itheme yakho mawuhambe. So sekuyugqibezela umsebenzi vele nje ulikhishe. Likhisha la evidence baba wethu. Likhisha honorable. Velize ngakuthi because once benze lonto bafuna ukucima something. Ikhona lanto badla ngokuthi ethi without reasonable doubt or something. Ikhona into ethethwayo kule nto yelaw without the reasonable okanye without a doubt. Kodwa ikhona nje finding ezawuthi without reasonable doubt. Mayithi ifika kulonto sibe siyiphethe ngokwethu. Mayithi xoxa bese lapha kuthi emakhaya. Siyiphethe nge-highlight. And tata sekusekhona thina singamamisi asikavuli. Ubufuna abantu bokwenza ifile mna ndikhona ndingazovolontiyerisha. Sizokwenza ifile ne-photocopy. Ufuna abantu befile ne-photocopy. Ubufuna ndiyakwazi utayipha mna. Ndiyatayipha fast. Ndiyabhala fast, ndiyozibhala iminutes sesekhona. Ubufuna abantu be-admin asidingi norhola. Like mna ndikhona. Mhlawumbi amanye amamisi mandingawafaki ngandifaka mna ndizonceda. Si-photocopy ngokwethu lo evidence, siyiskene, siyifaxe, si-email. Asoze kalo evidence yethu leyo. Asoze once kuthiwa judiciary what azange izinto ziphele emoyeni. Siyabazi singakuwe ziphele emoyeni into zalapha. Therefore xa ziphele emoyeni kwabe umthetho, I think le evidence mayivelize apha kuthi mna ndithembe thina kunabantu bomthetho ngalo evidence abo bayiphethele i-Tipex. Abazi. Otherwise salute tata General wethu Lord Mkhwanazi. Yes Mkhwanazi bazawoshwa.